Sea levels will rise by half a metre and twice as many people will be exposed to serious flooding. Water shortages will leave 3 billion people desperate for water. Droughts and floods will cause food shortages, destroy homes and livelihoods. A fydd yna ddiwedd i'r dywydd garw? A fydd yna ddiwedd ar dywydd garw? Bydd yna ddiwedd i dywydd garw. Bydd yna ddiwedd i dywydd garw. Oxjam, Caerdydd. Nos Fercher yr 8 ar hugain o fis Hydref, 2009. Y mae purdeb a glendid iaith yn bwysig i bob diwylliant. Wrth warchod y purdeb a'r glendid hwnnw, yr ydym yn gwarchod bywyd gwaraddiedig yn gyffredinol. Sea levels will rise by half a metre and twice as many people will be exposed to serious flooding. Water shortages will leave 3 billion people desperate for water. Droughts and floods will cause food shortages, destroy homes and livelihoods. Bydd yna ddiwedd i dywydd garw. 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 The purity and preciousness of clean water is vital to every culture. By protecting this purity, we protect civilized life itself. Oxjam Caerdydd, nos Fercher yr 8fed ar hugain o fis Hydref, 2009. If you don't believe that climate change is real, just ask a farmer in the Central Highlands of Afghanistan. 8 years of drought in the last decade. Only an Oxfam emergency food program stopped hunger becoming starvation. Bydded ffydd, gobaith a chariad, a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. So let there be faith, hope and charity, and the greatest of these is... Of course, Oxfam already deals with the results of climate change. Oxfam work to prepare poor communities around the world and campaign for action too. Bydded ffydd, gobaith a chariad, a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Bydded ffydd, gobaith a chariad, a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Oxjam Caerdydd, nos Fercher yr 8fed ar hugain o fis Hydref, 2009.